birthday lang. Happy birthday, B. Pag sino happy birthday, B? How old are you lang? Ha? Taro nga. Gabro na ka ng kando lang. Giyan naman sa pag-blow. Giyan naman pag-blow. Giyan na. Hala, B. Kontiil. Ana. Giyan na, B? Giyan na. Tapos kanta na yun. Ano sa pagkanta, B? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta na yun. Tapos sa Angel at Alleluia, B. Kanta Alleluia, B. Mauli na ako si Tito Mark. Mauli na si Tito Mark. Please lang ka Tito Mark. Mauli na si Tito Mark. Okay, kaya mauli na si Tito Mark. Kanta Alleluia. Kamu to kamu ti pagkanta mo Alleluia ti. O kanta happy birthday. Birthday Sarah. Happy birthday Sarah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Sarah. Happy birthday. How old are you lang? 4. Ano sa gift ni mimikan mo lang? Ano sa gift? Waya! Why gift ni Mimi? Legos.